Viva, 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 Division 20, viva. SPLM-IO, viva. D3, viva. Dakä Diɔ̱k, viva. Peter Dawi Luɔth, viva. Viva gaat Dinai, viva. Viva Lɔw Nuäär, viva. Rawä ni lia̱a̱ gaat gua̱a̱ri. Ba raar kɔ ba lia̱a̱ gaat maar la thɔn a li̱eŋ ni dhuaara ba lia̱a̱diɛn ba yɛ bɛ rɛw. Yɛn i̱ diaal kɔn ci ben gua̱a̱ mɔ cɛ nyuɔɔr kä cɛ ner kɛ mal thiaŋ kɛ runwaŋ kɛ cäŋ däär kɛ thaw ni kɔn diaal tin gööl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w ba ba raar. Ba ni man duni mer yaŋ dɔ̱ pal ŋä yɛn diaal la Division 20. Ba raar kɛ good news kɛ tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Ba raar kɛ good news kɛ tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Kɛ kɔn nɛy ti kɔn cal kɛ Ciɛ Nyan Nuäär. Ci nɛy ɛ lar ɣöö ram mi lar jɛ jɛn ɛ bɛ gaat ja̱a̱n ni buɔɔr pua̱nykiɛn ɛ bɛ rɔ gel kɛ kɛ bakɔ jɛ na. Ci nɛy ɛ lar ɣöö ram mi jɛn ɛ bɛ Warap, ɛ la nɛy ti kɔn cal kɛ ji̱ Warap ti ca dho̱rkiɛn giöl, ti ca dho̱rkiɛn täth ti piɛk kɛ ɣɔ̱kiɛn kɛ nuur. Mi wee jɛ wä lar ɣöö jɛn ɛ bɛ kä ga̱ŋ kumɛdiɛn bi nɛy ɛ nä. Ci nɛy rɔ nä kärɔ kɔn gaat in nɔy gɛk kä babä rɛw ni lia̱a̱da. Cɛ yɛ ner yɛn diaal, yɛn i̱ diaal kɔn guiy yɛn a gua̱n an guiy yɛn a thi̱n. Ram mi jɛn i̱ gal i̱ ca ŋa̱t a kä bi celebrate. Ca victory gaat Nuääri ca bi celebrate. Wec rɔɔdu before a ka̱n ruac kɛ wä ma ruac ta̱ŋ bi heartbreak, okay? Live my life and wer gua̱ wi̱i̱ thi̱n ɔ wä gui̱ni nɔnɔ. Ŋän ba bo̱r rɛw kɛ ŋän a ŋän nyiman wunä kä ŋän nyaadiɛn kä wuni. Ŋän ciɛ wurä, a ŋän ciɛ wurä. A ŋän nyaadiɛn kä wuni. A ŋän nyiman wuni. Nyiethä kä nyieth gaat maari. Mi tɛɛkɛ ram mi ci wee lät nyin nyiethä la jiɔk kɛ jiɛ wee ji̱n lɛl ma lɛl ɛmɔ. Ci gaat in nɔy gɛ kärɔ̱diɛn thieny kärɔ̱diɛn ba raar kɛ information. Yɛn i̱ diaal kɔn ciaŋ i̱ yɔt kä ni mi naan cä dee ba raar kuɔ̱ŋän. Liɛpä ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bä kɔn ruac kɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ nɛ kɔn. Min cia liɛŋ kä cia nɛn ɣöö jɛn wi̱c luɔɔth, la wi̱c luɔɔth, la wi̱c luɔɔth, honorable, la kuäär in bum, gat yiëël, gat dilɛ pa̱ny, gat dilɛ kä ciɛn da̱k rum jök. Ca naŋ wi̱i̱ gua̱n. Ni panɛ jɛ min dɔ̱diɛn ci gaat gua̱n jɛ lar ɣöö, okay, mi ci ku tuɔɔn tämɛ la ɣöö cia ruac ku lo̱c yɛn gaat tin kɔn i̱ cɔal kɛ gaat muɔ̱ɔ̱n. Ti lar yɛn ɛ dee tha̱a̱ŋ gan te dɔɔr dho̱r yi̱kiɛn ɔ cɛ bi tuɔɔk. Ca lar ɣöö puɔ̱nydɛn da̱k ca dap wi̱c puɔ̱ny wurɛ mi cɔal kɛ da̱k wi̱c luɔɔth. Min kualɛ lo̱l lo̱k kɛ li̱eŋdɛ ɛ nɛy tin kɔn in cɔal kɛ thɔn a li̱eŋ ni kɔ a ca kɛ gär kä nhial ci man pa liak a duany. Ca nhiam ka̱ndiɛn muɔc kɛ ga̱a̱r jɛn nhan nam wuni maar in gɔwä nyan dɔw pal. Mi lueni ɣöö kɛl in bek ŋäär raar ɣöö wur mi cɔal kɛ da̱k wi̱c luɔɔth in täämɛ ti ruac thokdanɛ cɛ tutu. Ɛ ji̱n min bi biɛt. Ji̱n ama guiŋ ama ji̱n mi biɛt. Cä yɛ jiɔ da̱k wi̱c luɔɔth cɛ tutu kɛnɛ gaat mani kɛɛl kɛ wä kɛnɛ ti cikɛ tekɛ ni naŋ diɔ̱k. Cikɛ tekɛ ni naŋ diɔ̱k mɛ ba lar yɛ gɔaa tekɛ kɛ ni naŋ diɔ̱k. Ti nakä naath kɛ rɛy dhɔaar la ka jiɛc kä waat bikɛ ben ba naath ba näk kɛn kä mɔ tɔt ca tuɔɔk ni kɛ ɣöö jɛn ba tin kɔn la cäc kɛ naath la buɔl tiŋ ni naath ti kɔn tin la thɔl a ri naath ti kɔn ba kä bɛ dääk kɛn cu na biɛt. Ci gaat ti kɔn cɔal kɛ gaat ciɛn da̱k cikɛ biɛt. Cua kɛ jiɔ luɔyɛ jɔw. Cikɛ rɔ nyɔk kɛ ben cua raan näk kɛn kä däk riɛŋ cua duɔ̱c ca duɔ̱c ni liɛ. Ca rɔ nyɔk kɛ ben ca raan nyɔk kɛ mi nak kɛ jɛ kɛn. Dhɔr mi cɔal kɛ kä ŋa̱t kä mɔtɔ. A walɛ ci ku jiɛn la wä kua na kua kɛ wä ma kɛn. Mun ni wä gaa lɔk kä diaal in kɔn ca rɔ riɛn jiɛ kɛn tɛkɛ lia̱a̱ mi kualɛ go̱rɛ kɛn thuɔ̱k kɛ naath ɛ lɛm lɛm ca kɛ na walɛ. Ram a guiy ŋä mɔmɔ ci raandɛ ciɛ lɔth ɛmän ŋän ba maarä jɛ ram a ci li̱wä kä na lia̱a̱dɛ koc jɛn mi laarɛ jɛ bɛ rɔɔdɛ gaŋ gaat buɔɔr. Ca kɛ nä. Ca kɛ nä walɛ. An biba biba kä gaat maarä diaal kɔn cɔal kɛ wuni köör biba. Da̱k wi̱i̱ luɔth biba Peter nyuur kɛ mal wi̱i̱ guur an cä yɛ go̱rɛ wä bi nyuur kä mɔtɔt nɔ. Mɔtɔt a payam kɛl kä da̱k rum jɔk. Go̱o̱rɛ jɛ wä bi wänä kä headquarter ni kä Yuay ca yi jiö Division 20. Division 20 go̱o̱rɛ jɛ bi wä nyuur ni kä headquarter ni kä Yuay. I salute you kuäär mi di̱t kä ŋäc jɛ wä bi ja̱r kɛ mal bi wä bi cop. Amäni yɛn dhɔl diaal kɔn cia kä gär kä nhial kä wuni diaal kɔn cia rɛy ga̱r i̱ kiɛ luɔt tin cia nhiamdiɛn moc kä cia, tin ca käp diaal ca gär kä nhial. Kä tin ci wä ca wäth kɛ rinyɛ kä wee ciɛ ram kɛl bi li̱wä. Ba rɛw a liɛɛk kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ci kɛn ɛ nhɔk ɣöö ba kumɛ mi thiɛ luɔt mi ci pëël mi näkɛ. Niɛ kɛn kärɔɔdiɛn kɛn pa̱nykiɛn ba support ɛ kɛn. Ci nɛy rɔ rialikä mi luni ɣöö ji̱n mɔ te thi̱n ɔ mɔ guiy rɔɔdu mɔ gua̱a̱th ti thi̱n ɔ mi ci rɔɔdu wee mat ji̱ cuŋä ci ko̱r cuŋä pɛn thi̱n a gaa da̱k rum jök. Da̱k rum jök. Ca lat ɛ cäŋɛ dan cɛ jiö yɛn ɔ mɛ cɛ jiö kä cɛ kam warning ɔ gɔaa ni jɛn ɣöö jɛn bia rɔy bia li̱w. Ban mi cikɛ lo̱k gua̱a̱ cikɛ lo̱k thi̱n ɔ. Ram mi ci lo̱k kä jɛn a ka̱a̱th ɛ nhiam Division 20 kɛnɛ gaat mani diaal. Ala nyaadiɛn kɛn wuni, nyaadiɛn kɛn wuni, nyam ca dap ɛ wuni, nya wuni, nyiman wuni, kä ciɛ gar kɛl kä ŋuɛni, ciɛ mari, mi ba lar yɛ gɔaa wä jɛn, ca lar ni cieŋ a cuarɛ nyam da cuarɛ yɛ kar. Kum wä yɛ nhiamda wä ka̱thä. Ram mɔ nhiamda wä ka̱th ba dɔ̱c man pɛlɛ wala ca dɔ̱c man pɛlɛ kɛ ta̱a̱. Ca kɛ dɔ̱c man pɛlɛ kɛ ta̱a̱. Tämɛ wec ga̱a̱n di nɛ gɛkä. Tin kɔn bi te thi̱n la wä bi te kä thiec jiɛn puɔ̱ɔ̱dɛ ba ca kɛ dɔ̱c man pɛlɛ nhiam ka̱a̱ndiɛn. Ca kɛ dɔ̱c man pɛlɛ nhiam ka̱a̱ndiɛn gat da̱ŋ rum jiök ca nambär mi gɔaa lat ɛ kɛn. Gaat ma ci jiök biba, biba tɛ piny baŋ, biba tɛ ko̱r. Biba tɛ piny baŋ, biba tɛ ko̱r. Tɛr yɛn ko̱r cuŋä wec gua̱a̱r. Cia näk rɔ ko̱r näk yɛn i̱ ja̱a̱ŋkun. Näk yɛn i̱ gaat jiökni ti kɔn ca lar kɛn ba dhɔr ba ŋa̱r ŋa̱r kɛn. A gaat jiökni li̱w. Thilɛ mec kɛ la kuay kiɛn kɔn ci duɔth banɛ kɛ lɔ rɔm. Ba män kiɛn lɔ dap gaat ɛ tha̱a̱ŋ gaat ti la dieel gaat lɔkä. Kɛl in gɔaa in cia lat ɛ walɛ yɛn gaat da̱ŋ rum jiök tin kɔn cia mi ca lat ɛ kɛn, kɛn ti kɔn yaŋ kɛ na kɛn. Ci lɔ yɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ cɛ yɛ salute. Yɛn ciɛ ma diaal ku yɛn mi wëë ko̱r cɛ nuɛɛni mi wëë run lakin cä biɛt. Kɛ ɣöö göörɛ jɛ baŋä kɔn ka̱m ɔɔda. Ɛn täämɛ ca ŋä ku ka̱m ɔɔda nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ jɔw ɛn ɣöö ji̱n wä raar. Ɛ la loth ɣɔaa i̱ ɣöö cɛ bä raar. Nyiman wuni ba bɛ la̱r yɛ lät ɣöö mi cia liŋ nɛy diaal kɔn ɛ kac ɣä ka̱cni kɛn i̱ tekɛ ɣöö ca dhɔr mi cɔal kɛ. Ti ca nɛy ca ji̱ ɣa̱c ɣöö ca kɛ juɔc thil ɣa̱c ɣöö mi ca juɔc. Kä nɛy ti kɔn i̱ nyieny tin ci nyieny ɛ walɛ thok duël kɛɛl kä ruaadɛ kä cɛ jiääk. Ca dee ba̱m ni wur mi cɔal kɛ Bol Makuëë. Ɛn Bol Makuëë in te lak gua̱thni kɛ te thi̱n. Ci Lɔw ŋua̱a̱ŋ kɛ ɣöö kɛn ca kɛ ka̱m warning. Ca kɛ jiök ɣöö mi̱er ɛ la Lɔw cikɛ lo̱k. Ti ri cikɛ kän cikɛ Lɔw. Kɛ naath Lɔɔkä kukɛ la bä bäkɛ bä tɔ̱ɔ̱c kɛ män gaatni. Kɛ ɣöö ci gaat rɔ̱diɛn kulɛ guɛny kɛ ɣöö lo̱k lo̱k kɛ jɛ bi naath li̱w. Ala ɣöö kukɛ la bä tɔ̱ɔ̱c kɛ män gaat gua̱a̱ni cikɛ la kɛn wuni. Ɛn walɛ jɛn cikɛ kän cikɛ wuni ca gär kä jɔw wunɛ tin ci tɔ̱ɔ̱c rɛy pukä. Kɛn cikɛ la wuni ya dɔ̱c man pɛlɛ. Ti te tëëkä diaal ya gär kä nhial. An jiɔ yɛ yɛn dhɔl diaal lath kä kä pek bok run. Kɛn ji̱ ga̱ri diaal cɛ kam ɔɔda Division 20 biba. Ŋän nyiman wuni. Ga̱rä lath kä kä pek bok run la wä bi ja̱a̱ŋ wara bä nɛn wä kɛn cikɛ tekɛ naath. Ba nɛ kiɛn mec bɛ lor. Ɛ kɛ luɔr kɛ general kiɛn. Wur mi cɔal kɛ ŋa̱c Santino Dɛŋ Wuɔl a riey jäk ɛ run. Ɛ gaat, ji̱ ga̱r ti kɔn ca dɔ̱c man pɛlɛ kɛ bɛ lor. Ro̱l ɔkä. Ka dee nɛy gɛ kä ca cia mi gɔl alo̱ŋ cɛ salute wec gua̱a̱r. An kuɛ continue wiakä wä nhiam go̱o̱rɛ jɛ kuäär wa wen kä yuay. A wen kä yuay. Kuäär gat wi̱c luɔ̱ɔ̱k wer kä yuay, wer kä yuay. Dhɔl naŋ a kuäär kä yuay. Naŋ a jɛ kä yuay. SPLM-IO biba. Biba tɛ ko̱r. Nɛy tëë kɔn tëë nakä wal mec kɛ gaat nuääri ti ca cɔt kä kɛ gaat nuääri. Ca mun nuääri cua bɛ rɔy ɛ gaat ja̱a̱ni. Dee gaat lɔɔk kärɔ̱diɛn bɛ ji̱ today la ɣöö kua män gaat gua̱nikiɛn la dhɔm ɛ kɛn kɛ ciöt jäŋä. No, ɛ kɛ li̱w. A kɛ li̱w. Dhɔl na̱a̱kɛ. Gaat jiöni la lar kɛ mama mual diaal. Gaat jiöni na̱a̱kɛ ɛ kɛ li̱w. Thil ram mi tiɛm kɛ. An ram mi wä bä raar i̱ tɛkɛ mi di̱i̱t mi lat dee tekɛ ɣöö jɛn i̱ tɛkɛ nɛy ti ti nɛy ti ti ca lia̱a̱diɛn ca lat kɛn te na kɛ good 2 month ti te na ruac. Thilɛ pastor i̱ thilɛ ŋa̱a̱ni elders wec diaal cik ruac kä ca ruac na liŋ kɛ ɣöö kɛn dep li̱eth ca yɛ put ɛ kɛ yɔr kɛn diaal ɛ kɛ wi̱i̱ na̱a̱kɛ. Na̱a̱kɛ ciɛ mari ca kɛ nyɔk kɛ juɔc kä wa̱a̱dä cikɛ wä rɛy kä wa̱a̱t. Ji̱ ram mi nan kac kac kä social media tekɛ wee cɛn ca dhɔr mi cal kɛ mɔtɔr ca käp. Mɔtɔr nan cikɛ bi loc rɛydɛ. A kual a riɛn ni gɔaa. Thilɛ mɔtɔr bikɛ loc rɛydɛ. La pal ni kɛ tet. Thilɛ gua̱th ti kap kɛ ni kɛ kɛ ni ɛn puɔ̱ny dhɔaar mi cal kɛ laŋ ken mi ka̱n ma ci wen kɛ yi kä pan ɛ jɛ. A ka̱n ni kɛ yi kä ni dan cikɛ dee ŋuɔ̱t ciɛ nyar kuay ti kɔn gua̱n tekɛ thi̱n. Lakin ci cu Lɔw diaal bä raar mäni kɔn nuääri diaal cuanɛ bä raar. Lɔw cuarɛ rɔ näk, Lɔw ta̱yɛ ni̱n nɛ a Lɔw kapɛ rɔ̱dun cuɔ̱ŋ. Cua ma ci wen cua kɔ̱ŋ kän ɛ diaal kɛ telephone ni bun a kɛ ruac ni ciaŋ ca ni̱en päl. Bun a kɛ ruac ni ciaŋ duɔli diaal ci na thɔk kɛ ruac. No ci ben i̱ gua̱a̱ lieth. Ɛ wuni ja̱a̱ni li̱w bi gaat nuääri lɔ cieŋ free. A la ram mi ci rɔɔdɛ la kɔr jäŋä ro̱ŋɛ lia̱a̱ a wi̱i̱. So jɛn i̱ ben ŋäran nɔmɔ bapɛ jiɔni yɛ ɣöö ci nɛ ja̱a̱ŋ kɔn na kɔn gaat di na i̱ gɛkä gaat gua̱a̱r but kɛ mi tiay kɛ kɛ walɛ gaat ja̱a̱ni. Gaat ja̱a̱ni but kɛ mi tiay kɛ walɛ gaat gua̱a̱r nyiman wuni ɛ bä raar. Ci lɔcdä tɛth kɛ min ca lat ɛ gaat maar na kä kɛ diaal cämä kɛ kɛ ram ba tim. Na kä kɛ diaal da̱w rum jiök. Da̱w rum jiök. Da̱w rum jiök. Päl ker. Päl ker kel. Ala wec in di̱i̱t. Ca kɛc kɛ kɛc mi jiɛɛn puɔ̱ny ɛn tämɛ. Ɛn Peter bɛ nyuur kä Yuay. Wɛ kä Yuay bɛ wä nyuur thi̱n. Division 20 cɛ lar wä jɛn bi gat man ba kuäär naŋ kä Yuay. Kuäär ba naŋ kä Yuay. Ala wä dhɔr mi cɔal kɛ Uror County. Uror County la capital city dɛ. Ciɛ dhɔr mi cɔal kɛ ciɛ Pathai kä ciɛ Mɔt tɔt a payam ni tɔt yara tɔ. Go̱o̱rɛ jɛ ɣɔw bɛ jɛn ba naŋ kä headquarter. Nyiman wuni naŋ a da̱k naŋ a jɛ kä headquarter dhɔr mi cɔal kɛ Yuay court naŋ a jɛ thi̱n bɛ nyuur kä Yuay court. Ko̱r amɛ näk na tämɛ cɛ lɛ la gat ko̱r gat luaak wi̱i̱ ci gat ko̱r rɔɔdɛ mi̱er ko̱r gat ko̱r ŋäc jɛ gɔl lɔ wä la nak na kɛn. Tin diaal in ca ruac ca lo̱o̱k kɛn ɣöö kiɛn i̱ jiök kɛn na tɔ̱ lɔw i̱ nyuɔ̱ɔ̱nɛ la ji̱ ciek. Ci ram bi yɔ̱ɔ̱dä kä bi bɛ yɔ̱ɔ̱dä kä tämɛ kindly bi yɔ̱ɔ̱dä kä. Malɛ, malɛ, Tut Juɔ̱r Cieŋ Car Ko̱ŋ. Malɛ, malɛ, malɛ. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, mal mi gɔaa Jut Cieŋ Car Ko̱ŋ ci wec guur wee tay. Wec guur cɛ wee tay nyɛ dilä. Nyam mi ca dap kɛɛl kɛ gan, nyam man, nyi man, nac, nac thäni. Ci wec guur wee tay, ci wec guur na make proud today. Ci gan muɔr na make proud today. Ci ner kɛ mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, waydan mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, malɛ. Baba rɛw ni lia̱a̱ gan mal. Raawɛ jɛ kä wieeä, raawɛ jɛ kä wieeä, ɛ kä wee, kä ŋuni ja̱a̱ni diaal. So ci duth ni raawä. Kɛ ci nɛy ruac kɛ kɛ la bun nɛy ni ciaŋ tämɛ ci nɛy niɛn päl bun a kɛ duɔl yɛn gaar nyuɔ̱ɔ̱r a gua̱a̱dun. Ɛ nɛy ti ni nyuɔ̱ɔ̱r gua̱a̱diɛn ci kɛn ɛ nhɔk. Kɛ jiök kɛ Santino Dɛŋ Wäl mi kän nɛy ca liɛŋ ni ɣöö jɛ ni cia wur mi cɔal kɛ Macuwen kä la ŋäk. Kɛn ɛ wur mi cɔal kɛ Luk ba yäŋ a ci nɛy bi luɛɛŋ. Kä nɔmɔ dee mi nhɔk gaat lɔɔkä te kɔn ni kä Kuoth ɛnan ku la Kuoth wec lɔɔkä cɛ wä ni kä. Kuoth wec lɔɔkä cɛ wä ni nya col ca kä gär kä nhial. Ca kä gär kä nhial ala ɣöö kɛn tin diaal kɔn ca käp kɛn diaal ca gär nhial tha̱a̱ŋ kiɛn a lia̱a̱ tɛ piny ba ya̱a̱ nä. Ca nä. Duŋni ɣöö ciötkiɛn bi lat. Ciɛ jɛn lat ɛn ɛmɔ. Cɛ ben raar köpä kɛ announce. Ram mi lar jɛ näk nuɔ̱ɔ̱ri rɔ kärɔ cikɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti kɛ cam jiɛc ti kɔn ca ku lar rɛy dhuaar kɛ dak kɛ dhɔr kɛn. Beta wä kɛn ba kä wee rɛy dhuaar ben a lɔ nyuur free. Ci lɔcdä tɛth kɛ mɛn ca lar a gat da̱r rum jiök jɛn a ben ŋa̱ ba bi jiön yɛn nɛy diaal kɔn li̱p wä dee bä raar mɛ nan dee bä raar ŋot dee. Ɛn bul jathin puɔ̱nydɛ kuäär. Ala commissioner dhuaar mi cɔal kɛ Uror County. Ala Peter Gatyiel bɛ nyuur kä Yuay, jɛn bɛ wä kä Yuay. Ŋän nyiman wuni, ŋän nyadiɛn kɛn general li, ŋän nya general li, ŋän nyiman wuni, ciɛ gar kɛl ŋän ŋuɛni. Ayowa, yɛ kulɛ, ŋa dual la kɛ jɛ mɔ. So, yɛn i̱ diaal tɔ̱ tin kɔn in lip, ban ŋä raar kɛ celebration tin bɛ diɛn. So, jɛn nan a latdä na mɔ, na mi ca latdä gat da̱r rum jiök ko ca kɛn diaal in thɔn na li̱eŋni tin kɔn in ca gar. Ca rɛy gar i̱ kiɛn nyɔk kɛ kɛ. Ŋä nyaŋ dɔ̱ pal ciɛ ma dhɔl. Thuɔrɛ kɛ run biakä jäkä ŋä. Thuɔrɛ kɛ, lakin cuarɛ kɛ lɛ nä. Kuɛ kɛ, kuɛ nyɔrɛ kɛ, ala wala luɔt rɛy garä. Every day, cɛ kam order, division 20 kam order. Wä every day la luɔt rɛy garä, la luɔt jɛ. Kä jɛn cuarɛ kɛ jakä wä biakä pa̱a̱r kɛ gar ja̱a̱n kiɛn, no. Kuɛ kɛ dhiat dhiat kɛ, ca kɛ gär kä nhial, ca kɛ gär kä nhial inɛnɛ, ca kɛ gär kä nhial, ca kɛ duany man pɛlɛ, man pɛlɛ a lɔkä cɛ kɛ duany. Cɛ kɛ duany kɛ kualɛ nyuɔ̱th kɛ ɣöö yɛn mi cia gar ja̱a̱n cia kɛ kɔpi, bia ta̱a̱dɛ guic. Jɛn kɛn nhɔk lɔcdɛ dhɔl thuɔrɛ kɛ run division 20 go̱o̱rɛ kɛ ji̱ ga̱a̱r ti kɔn. Go̱o̱rɛ kɛ thuɔrɛ kɛ run lathɛ kɛ kä live. Bia kä jäkä ŋä. Cuarɛ kä näk lakin jɛn kuɛ rɛy ga̱a̱r ikiɛn nyɔk kɛ ma luɔt yɛnɛ. Lɔc tɛ lɔŋ min cia la rual biba tɛ ko̱r nyiman wuni tɛ ko̱r. Division 20 biba. Jɛn ben ŋa̱raar nɔmɔ yɛn ciɛ maar diaal kɔn guur yɛn kä social media. Jɛn nööŋ kɔn ɣöö ko̱r ci nyieny walɛ cɛ nuɛɛn kɛ gua̱a̱th wä run. Cɛ nuɛɛn kä nɛy tin diaal kɔn ca joc. Ni a cikɛ li̱w di ja̱ŋ Gatyiel gua̱a̱r cikɛ li̱w. Ca nɛ lar ɛ jɔc. Kɛ kɔn canɛ rɔyɛ kä kɛ nɛ kɔn jiök kɔn kɛ yɛn a. Ca mɛ nyin kun bitdä. Cɛ ji̱ kɛ wä bia te kui̱ mi lakin cuarɛ na näk. La but kɛ mi nak kɛ na ni ciaŋ pen kɛ gaat puɔ̱rɛ kɛn pen kɛ män nyuur ciɛ ni kɛ a dham kɛ män lɔɔkä kɛn. A yek a poc. Dee wee dee kɛ päl. Canɛ lar wä ba kɛ na nan a ja̱ŋ kɔn. Cɛ lɛ mac kälɛ. Di ja̱ŋ gɔth ji̱n ti thi̱n. Te diaal la män kiɛn kɔn bikɛ lɔ rɔm. Ram mi go̱o̱r dap bia dap gat thilɛ mec kälɛ. Thilɛ riɛk. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱ny nɛ walɛ ca kä nyɔk kɛ jɛ, ca kä nyɔk kɛ jɛ kä nhial. Ca jɛ nhial. Ala gar nyal lɛ wee nyak kɛ kɛn kɛ siasa. Bi news liɛŋ thi̱n ru lakin a thok dee ni kam kam a kɔ biɛ cɛ bek a nɔn mɛn lieth diɛn. Ciɛ jɛn a latdä. Latdä ni ɣöö jɛn ca kä nä lakin cɛ ciötkiɛn bi mention. Ca kä nä. Ram mi ruac kä social media wi̱i̱ kuëth kä ti ŋut i̱ cɛ bek kɛ wä bä bä kuëth ŋä lat ɛn i̱ ci jiö bä bä celebrate liak gaan maari. Ciɛ jɛn ɛ liak ciɛ maari mɛ kua celebrate. Ɛn i̱ nuɔ̱ɔ̱r mi lar jiɛ wä jɛn i̱ bɛ nuɔ̱ɔ̱r i̱ bɛ kä nä li̱wä today ce̱tkɛ jiök mun nua̱r. Li̱wä today ciɛ kɛ jiök mun nua̱r. Min bit kɛ ŋä gua̱a̱ bärɛ mɛ cɛ te kä celebration ciɛ wä ya thok dä gääth ti ram i̱ thok dä gääth. Te ni ŋä luk kɛ ɣöö nɛy ti diaal ti kɛn diaal la nɛy ka cɔɔl. Ta̱a̱r ni däär cä ri wac la buɔ̱t ruac kɛn i̱ ciaŋ. La buɔ̱t mi ruac kɛn i̱ ciaŋ jiök kɛ yɛn a cä ci liak gɔaa. Jiäk ɛ ɣöö jɛn banɛ namba raan banɛ jɛ, banɛ jɛ, banɛ rɔ̱dan luɔc piny kɔn kärɔ̱. Bun nɛy kɛ ruac kɛ kä nɛy diaal kɔn la duɔl la buɔ̱t rɛydiɛn buɔ̱t duɔl kɛ la kɛ lakin lo̱kɛ. Mi cikɛ lo̱k dee li̱th ca yɛ put ci gua̱a̱th ci kɔk kɛn ba kä dam wun luɛl kä ba kä näthin. Gɔaa kɛ lɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɣöö bi ram a cam jiɛc dhɔaar yɛn na. Mun ni wä jiɛn pa̱nykiɛn ba nɛn jɛ ni waŋdiɛn ca bi liŋ nɛ ji̱thiɛn. Ŋuɔ̱t a kän ni tuaŋ. Ŋäni cia mɛ kueth panä jɛ cia nɛn. Mɛ jiö na panä jɛ kä ŋa̱t kä ŋäni bä cop bi run ma thurɛ mɛ bɛ thuŋ ma kuoth ni. La yɛn kan yɛn kä social media kä thilɛ gat mi la gat nuɔ̱ɔ̱rɛ mɛ te kui̱ cuŋ mi la bä raar bä kɛ bɛ threat. Thilɛ gat nuɔ̱ɔ̱rɛ mi la mɛ bäk raar bä kɛ bɛ threat. Thilɛ mi kälɛ mi luɔni ɣöö jɛn ɛn tämɛ. Kɛl ɛnan bi gɔaa kä ji̱ ji̱n ja̱ŋ ɛmɔ ci rɔɔdɛ gɔ̱r ŋa̱t kä mɔ kɛl ɛn bä la̱r ji̱ gɔaa naŋ information ɛmɔ kɛ rɔɔdu kɛl. Ala wän te mi wä nɛy kɛ wä thuk mi näŋ nɛy kɛ kɛn ki̱i̱nikun kɔn cia jɔ̱ɔ̱k kɔ ala ja̱a̱ŋkun kɔn. Kɛ wä kɛn kɛ ja̱a̱ŋkun kɛ ja̱a̱ŋ ja̱a̱n ti näŋ nɛy kɛ kɛn cikɛ nuäärä kɔ kɛ ja̱a̱ŋ ja̱a̱n mi wä nɛy kɛ wä thuk bi nɛy ɛ wä nyɔk kɛ mi lɔw bɛ wä tuɔɔk ni bo̱o̱r. A lar ji̱n i̱ kurä kärɛ ni tuaŋ ŋotdɛ. Bia lar i̱ lɛpdun ma ley. Min go̱o̱r yɛn ɛ ɣöö Jinub Sudan banɛ jɛ riɛr ba bɛ riɛr a ba lɔw. Ya kɛ ɣöö thilɛ ram mi ca gɔ̱a̱r lia̱a̱, thilɛ ram mi ro̱ŋ kɛ lia̱a̱. Nɛy diaal kɔn ro̱ŋ kɛ ɣöö dee kɛ tiek. Nɛy diaal kɔn ca dap dho̱ri kɔn diaal ro̱ŋ kɛ ɣöö kɛn dee kɛ tiek. Ciɛ jɛn. Min na kɛ na ca na bi na kui̱ kɛɛl ba kulɛ celebrate i̱ jɔɔ ca wee lar kɛ kui̱ dɔ̱ŋ bi na bi kɛ gaak ram mi tekɛ mi go̱o̱rɛ bɛ lat. Lat ni jiɛ cɛ tuɔɔk cɛ thuɔ̱c ci nɛy lar wä ba kɛ na ba na kɛ diaal an ko̱r cɛ continue dhɔl kanɛ mɔc kun. Ca yɛ ka̱m ɣɔɔ dap division tuɛn ni nyiman wun. Nyiman wun kä nyaadiɛn kɛ gaari. Nya general li. Nyɛ nuɔ̱ɔ̱rä nyɛ ram ram. Nyiman dhɔli nyiethä kä nyieth gaat maar diaal. Ciɛ jɛn. So jɛn a ben ŋa̱raar nɔmɔ kɛ wäär kɛ cäŋ däär kɛ thiaŋ kɛ thaak ni kɔn tin gööl yɛn i̱ diaal kɔn tin lip tin lipä. Jɛn a kɛ result yi tuɔɔn walɛ a la dhɔran dhɔr mi cɔal kɛ dhɔran kä Mɔtɔt Payam. Duŋ Wuror County in ca gɔr nɛ itin kɔn cɔal kɛ Thɔn Aliɛŋ ni ya report thop a kɛn ti kɛ kumɛ rɛydɛ thilɛ kumɛ rɛydɛ. Kɛn Thɔn Aliɛŋ ni kɔn ti thin kɛ diaal ca kɛ wä ruɔm. Baba lar yɛ lät wä ca kɛ wä ruɔm kä good news nhɔk lɔcdä jɛ dɔ̱ŋ wä ya gär kä nhial jɛ na nɔ ma dhɔl gan ma. Ca gär kä nhial yaŋ mɛ gar jan ca rɛ gar nuɔ̱t ti kɔn ca kɛ kä jɛn ganun ɛ lar yɛ ni wal. Ci jiɛ mi cia ran käp cuar rɛ lɛ mɔc kɛ riɛk mi cia luɔth biakä nä. Kɛ wä jɛn bikɛ bä li̱w kɛ nafsiat. Ciɛ jɛn jɛn ba kä gar kɛ gär mi ca kɛ bä gär kä nhial nɛ bɛ pek däär yɛn a bä bɛ röm ni kukä diɛn wanɛ mɛ la duɔt jaani. Ba yɛ ku la ŋi̱i̱c kɛ cäŋ kɛl ba ku la ja̱r rɛy nuɔ̱ɔ̱ri ba yɛ ku la jiök kɛ Thɔn Aliɛk. Ɛ jɛn bi ciöt mi cɔal i̱ Thɔn Aliɛk ku la lɛl ba gua̱a̱k ku la jiɛ. Ɛ jɛn ɣɔɔ da yɛ ka̱m yɛ mëëdan division 20 go̱o̱r amä ka̱n muɔ̱m piny ɛ dɔ̱ma̱a̱c cuarɛ yɛ nyɔ̱ɔ̱n näk. Lakin mi cia kä käp ɛ yia kä käp kä käp ɛ cia käp ni kɛ. La garɛ ni kɛ la wä jɛn garɛ kɔn ci tuɔɔk walɛ kä wä ni kok kä diɛn wanɛ mɛ. Garɛ kä gar bar kɛ dhali kɔn kumɛ mi tëër kɛ ko̱r kɛnɛ kumɛ diɛn kɛ kuääriɛn nan tekɛ Pampas Salva Kiir Mayardit. Ci jɛn. Ɛ jɛn gɔaa nɔmɔ jɛn gɔaa gɔaa ni jɛn gɔaa jɛn ɛ banɛ la̱t la̱t ni jɛ wanɛ thi̱n. Ɛ bä thikiɛn ni kun bä yio̱o̱kiɛn go̱o̱rä ŋɔ̱n ni ba kɔ wä tääth ba kɔ. Nyandɔ pal ciɛ ma gat in nɛ gɛk thiam ya bi lät kä ŋäkɛn. Lɔc tɛ lɔŋ nyandɔ. Ayo. Bä thikiɛn dhɔl bä thikiɛn kun ŋɔm ni kun bä kɛ go̱r. Bä kɛ go̱r bä kɛ jäkä yɛ. Ciɛ jɛn bia kɛ wä pa̱a̱t ŋuan ram mi jiɛpdɛ jiɛpdɛ jiɛp ni kun bia kɛ wä thieŋ kɛ ŋa̱t kä Nyalual kɛ luaak bi̱i̱ nyiman wuni. Gat in nɛ gɛk kä ja̱a̱ŋ tëë la wa̱a̱ kɛ ja̱a̱ŋ la lar yɛn a ba wä ciɛn da̱a̱ kɛ ja̱a̱ŋ bä na jiɛ ciɛ ma̱a̱rä a kän pɛn in thi̱n nɔn. Mëë yɛ ku pɛn thi̱n yɛ rɛ ku kip a walɛ kä rɔaadɛ rum jiök. Tɛkɛ ɣöö i̱ ja̱ŋ rɛy lɔkä mi nan tɛ ja̱ŋ tɛ gat dil mi dee mɛrɛ ja̱ŋ thi̱n. Ci dee mɛr ci da̱a̱k mɛn dee la ja̱ŋ nɔ. La lar jɛ nan i̱ ciaŋ kä la luɔc jɛ an ŋa̱c jɛ kuay believe ni diaal dee kɛ te ja̱ŋ but da̱a̱k cɛ dee mɛrɛ ja̱ŋ. Da̱a̱k cɛ dee mɛrɛ ja̱ŋ kɔn lɔw nan kualɛ yieen jɛ. Mëë la kuɔk rɔ̱diɛn ani pan na jɛ ba na bɛ na kɛ Nyalual ya kɛ tiay wal a ca tiay tim kä inɛn. An kɔpɛ celebrate ni lia̱a̱diɛn ba celebrate ɛlɔ. Jɛn latdä nɔmɔ thilɛ ma dɔ̱diɛn jɛn latdä latdä. So ti ti kɛn nɔ wä raar yɛn i̱ diaal kɔn i̱ ciaŋ guɔ̱rä kɛn. Ba ŋɔ kɔ bia video dan bia cia ŋuɔ̱t kɛ mi ka jɛn a ga̱rä kɛn ŋuɔ̱k kɛ jɛ Buɔl Makuei mɛn an Buɔl Makuei. A wa ja cɛ kɛn dɛŋ mi cɛ mɔc kɛ thok mi wä päl ni kä ŋa̱t kä cɛ yio̱t rɛ̈t piny kɛ tɛt. Buɔl Makuei. Ram mi go̱o̱rɛ lia̱a̱dɛ kä yɛn ga̱rä yɛ la̱r nɛmɛ. Buɔl Makuei cuarɛ yɛ päl. Buɔl lɛ cuɔth dhɔr mi cual kɛ Nyirɔl mɛ cuɔth duel wal la ni di̱i̱t. Duel wal dɔŋ ni kɔn, duel wal gan kɔn, duel wal mi nyuuth rɛy lɔkä wä rɛy lɔkä tëkɛ turuk. Cuarɛ jɛ päl. Buɔl lɛ jɛ ram mi go̱o̱rɛ lia̱a̱dɛ. Buɔl Makuei na jɛ wa yi gua̱n li̱w. Na jɛ Buɔl Makuei dhɔl te jiö a gan ma mɔ yɛn Buɔl wänä. Buɔl go̱o̱rɛ jɛ bianä. La niŋ tëëdɛ nan niŋ tëëdɛ la bä na bɛ thurɛt in pen gaatkun. Niŋ tëëd tik bo̱r mäc män jɔwni. Go̱rɛ jɛ biani. Cia liŋ liŋ yɛn na go̱rɛ Buɔl kɛn ji̱ rɔl i̱ diaal kɔn ci wä kɛ walɛ a wäth kɛ riny. Tin ci wä kɛ walɛ tin a wäth kɛ riny today. A garɛ kɛ guur. Go̱rɛ kɛ. Ciɛ Bul bäkɛ duee bäkɛ yian mani yiɔ a ja̱a̱n mɛ cäŋ ɛ kɛp kɛ ni ja̱a̱n kä ŋa̱t kä ɛ gaat gua̱a̱r mɛ kɛp kɛ kɛ dhɔr mi cɔal kɛ ŋa̱t kä kɛn. Mɛ kɛp kɛ kɛ mɛ kuakä wä kip mɛ kuakä wä kip. Mëë cikɛ ben kɛ duɔ̱ɔ̱p a yio̱di kɛn ca dhɔr käpɛ kɛ jua per ini gɔaa cu dhɔl ku tɔ̱ɔ̱c thäär jiɛn. Cukɛ tɔ̱ɔ̱c thäär i̱ thilä. A rɔ pal piny ku ka bo̱r kɛɛl kɛ thiɛt bil kɛ biɛtdiɛn. Cuɛ rɔ ku wä rɔ jɔl i̱ wä rɛy in wur jäŋ mëë kuɛ wä rɛy mëë kuɛ wä nyɔt mëë kuɛ rɔ wä nyɔt rɛy in thɔŋ mi. Ɛ jɛn i̱ wec ku käp la pam ni thokdɛ. Bärɛ ni det la ɣöö la bärɛ dee la a wa̱a̱ kɛ i̱ duel i̱ duel i̱ ruac cua bä ku lo̱ luny jɔn walɛ. Mëë kua kɔ jiɛ i̱ kä nya bo̱r jiu. Ran mari nyan mɛ wakä jiɛ i̱ kä kɛn. Cua kɛ tɛy kɛ tëë jiɛ jɛn ni nyin yɔat mɛ dan kamera ni cieŋ dan ka ma ca tɛy tëë jiɛ. La liŋ ni wä ma wow. Kä ja̱a̱ŋ cua kɛ tɛy kɛ tëë jiɛ. Ti pith nya David malɛ, malɛ, malɛ nya general, nya wurä mi thuɔ̱k. Ca kɛ tɛy kɛ tëë jiɛ, ca ka̱p cɛ rɔɔdɛ mu. Ya. Cɛ rɔɔdɛ mu. So yɛn i̱ diaal kɔn i̱ cɛ ama yɛn i̱ ɣä kɔn i̱ cɛ yɛn i̱ kɔn. Wow. Cɛ salute ga da rum jok, da rum jok. Da kä diɔk ala D3. Lɔc lɔkä. Cɛ salute. So jɛn a bek kä ŋa̱ raar nɔmɔ. Ba raar ko jiɔ ni jɛ ba rɛw ni liak gan maar. Ba loy an, ba loy again and again. Thɔn a liek ni diaal kɔn i̱ caŋ kɛ lɔwä kɛn a jiɛk ca kä thiany jɔw. Kä ci rum jok cok cok ku pay riet. Mi cɛ ku riet ɛn päl ker ala wä jɛn tɛkɛ riet mi ca lat tɛkɛ history mi ca lat ɛ wur mi di last month. Cɛ ŋä jiɔŋ ko̱r mɛ nɛn mɛ tɛmɛ mɛ nɛn kuɔk kɛ thin ɛ kɛn tin ti la jiɛ ti ba cieŋ päl ker wä dɛpɛ kɛn bikɛ biɛt kɛ biɛt diɛn kä biɛt kɛ kɛ cieŋ päl ker tɔ. Cɛ ŋä jiɔ cieŋ bi päl ker bɛ riet cɛ wee jɛn thɔw lieth jɛn mec kälɛ dan jɛn thɔw riet kä rɛy lɔkä. Ciɛ kɛ kac. Min ca lat ɛ walɛ ɛ päl ker. Hey. Min ca lat ɛ walɛ. La nhiadɛ ni thok däkä la ke la ala wä la ko jɛ ba rɛw kä ba buɔny. A lat ɛ kɛn ɛn walɛ. Cikɛ liep bitdä ci kɛn ɛ ka̱n kɛ gua̱a̱m ɛ bäär. Ŋa̱rkɛ kä ŋa̱r, ŋa̱rkɛ mänkiɛn ŋa̱r. Penkɛ kä puɔ̱r ka̱a̱nikiɛn. Ba kuakiɛn bɛ ŋa̱r ŋa̱r. Gua̱n ti kɔn ca rɔ bur thi̱n. Cikɛ riet ɛ walɛ. Gaat yiöl kɛɛr. Cikɛ riet i̱ kɛn wä kä cuay dɔɔk luaak. I̱ ba cuay dɔɔk wä käp ɛ kɛn i̱ kä ba kä bi kɛn mɔ tɔt käp. Thɔn a liɛl ni mi kuakä wä kɛn jɔw. Thuk duël da̱ŋ rɛw ti bɛy bɛy ciɛ ma thuk duël da̱ŋ rɛw ti bɛy bɛy kärɔ wä. Ciɛ mari. Ca kä thɔn a liek juɔc jɔw a kɛn guɔ̱ɔ̱riɛn. Te ga̱a̱r kɛ piny tin ca gär kä nhial te kɛ piny ba. So jɛn a bɛ kä ŋa̱ raar bä raar ku ga̱a̱r raar yɛn i̱ diaal kɔn i̱ ciaŋ guiy gua̱a̱m a thank for watching. Baba lar yɛ min ci tɔɔr i̱ dhɔran ŋot ɛ kɛ mi tɛth thi̱n. An wur mi cɔal kɛ Peter Dak Wi̱i̱ Luɔ̱th. Ala commissioner bita Uror County duŋ IO, SPLM IO party bɛ wä kä Yuay. Jɛn bɛ wä nyuɔr kä Yuay. A gaat wec da̱ŋ rum jiök a kɛn i̱ jɛn a okay. Mëë dan a jiök nɛy da̱ŋ ɣöö nyuuri. Ciɛ luni ɣöö kɔn i̱ kɛ kɔn ja̱a̱ŋ. Lo̱ŋ nɛy ni lia̱a̱ mi ca ku no̱o̱ŋ ni kɛn taŋ di nyiethä. Ɛ kɛn tin diaal kɔn tin bëë. Dham kɛ män mi kän mec tuɔɔn ɣöö bi ciek gat rɔ guuri biɛ wä ka̱p piny kɛ ɣöö cɛ dual kɛ ji̱. Cual kɛ naath ɔ kɛn ciɛ nya birbir. Cual kɛ nɛy ti kɔn cual kɛ ji̱ a ɣöö ciɛ nya birbir. Kua mänkiɛn wä tɔ̱a̱c ɛ kɛn kɛ nyieth. Ba ciek ran tɔ̱a̱c kä ba ji̱ jäkä thuridɛ. Cikɛ ti ɣɔt lat kɛ kɛn rɔ̱ŋ kɛ lia̱a̱. Ciek ɛ duɔ̱r ram kɛl. Ɛ duɔ̱n ɛn ɛ diaal kɛ kuän. Ba dap gan ɛ duɔ̱n ram kɛl. La thuk na rɛy lɔk kä cäŋ ni nyimuɔɔr mi ca ŋa̱r ŋa̱r. Ɛ tɛk kɛ wur mi ci nyimuɔɔr ɛ cɛ dap gat kä cɛ wä wec ɛ lɔ. Jɛn la no̱ŋ lia̱a̱ nɔmɔ rɛy lɔk kä. Mi la thuk na. Ciɛ duer kä ɣöö cia kɛy lɔr nar wal yɛn dhɔl ciɛ duer. Ciɛ salute. Kä ci lɔ tɛth lɔŋ ɣöö cia gat. Ji̱ ga̱r diaal ɛ kɔn run kuakä thur bia kä jäkä ŋä. Bä bɛ but kɛ ŋuɛn kä social media kan rɛw bul. Bä kɛ yan ma yɔa run kɛ min ci rɔɔdɛ lat dee dhual mi jiɛ cɛ yey nɛn ɛ kuën. Te nɛy kɛ pay ruay. Ci na nin kɛ duundiɛn laŋ kɛ kɛ ca ruac na liŋ ɛ kɛn mi luɔn wä jɛn cɛ lia̱a̱ thil pɛ cɛ gɔ̱a̱r jɔɔdiɛn ɛ kä wee. Ɛ kä wä wec lɔɔkä mi nan ca bi dee kɛn general ɛ da̱ŋ bä kɛl ɛ kɔn ci li̱w walɛ thilɛ mec kälɛ. Ŋän ɛ ŋän general bä kɛ kɔakɛ dɔbɔl ni kä dhieec. Bä kɛ lɔ col. Ɛ kä wee. So jɛn ɛn a ben ŋä ran a cä yɛ ner kɛ mal ni diɛl kɔn i̱ cia mal cia ŋun i̱ yɛn Kuoth mal i̱ Kuoth te kɛɛl kɛ yɛ bä rɔɔdä ga̱a̱r raar. Kuɛ niɛn kɛ mal ŋuɔ̱t ɛ kɛ mä te waŋdan te gui̱i̱ kä tin lat kɛ rɔɔdiɛn an jiök gaat da̱ŋ rum jiök congratulation. Ci lɔcdä tɛth an cä yɛ salute wec gua̱a̱r. Wanɛ thi̱n. Bye for now.